Enw fi ydi Bill Huaki. Dwi'n byw yn Mynydd Llanfairpwllgwyngyll, Bethesda. Originally, dwi'n hanner Maori o Seland Newydd. Dwi'n dod i Bethesda yn 91, dwi'n meddwl. Chwarae rygbi efo Bethesda, cael amser dda. Dwi ar y Sioe Frenhinol, 70 odd plus ex-men and women yn fama. A mae torri coed trwy 4 diwrnod. Dwi'n helpu efo judging, rhedeg y sioe, cracio whip dipyn bach. Come on hogia, let's go. Come on gainod, mae logs yn barod. Cadwg y show moving on. So mae cystadlu hefyd. Mae bach o hen, so ddim bob ddim, but mae dal yn enjoyo torri coed. Dwi'n ddim just yn cystadlu ben y hyn, mae cystadlu efo merch a dwi'n llifio. A mae cael 4th place blwyddyn dwytha, so dwi'n hapus efo hynna. Load o pobl yma, so mae cael real hwyl. My top show, yep, worldwide. Dwi'n meddwl mae'n dysgu Cymraeg yn 20 blwyddyn ar ôl mae dechrau. A mae Bethesda yn lot o Cymraeg yna, so pam ddim yn dysgu os ti byw yna. Mae dod fewn i community yna. Dwi'n dod i rygbi, gwachod y rygbi a bob ddim, and pob just yn siarad efo fi, and siarad Cymraeg. Yeah, mae gwybod dwi'n dysgu, so yeah, mae just helpu fi along. A mae wraig yn helpu fi, mae plant yn helpu fi, dipyn bach. Really positive, mae'n dda. Mae cyngor dwi'n dweud i pobl yn dysgu Cymraeg, ydi keep trying. Just carry ymlaen, siarad efo pobl. Os ti'n mynd i shops, just siarad. Yeah, dysgu mwy a mwy, a ti'n dod mwy well.